Hola, te he llamado varias veces, pero comunicaba, así que te dejo este mensaje. Mi nombre es España, soy tu nación. Mi madre es la historia, mi padre es el azar. Ellos me contaron que mi origen está en Caspe, en un compromiso. Un papa, un santo y un comerciante barcelonés sembraron mi semilla. Pero ellos nunca lo supieron. He tenido forma de reino, imperio, república, dictadura, pero siempre fui nación. Al principio, los españoles no tenían conciencia de mi existencia, y parece que hoy todavía muchos la ignoran. He sido madre de muchas generaciones de españoles, les he dado identidad. Dentro de mis fronteras nacieron, vivieron y murieron. Algunos dieron su vida por mí, los héroes silenciados. Hace 81 años mis hijos se enfrentaron en una guerra. Un bando renegó de mí, el otro bando utilizó mi nombre para su causa, como si una madre pudiera renunciar a la mitad de sus hijos. Desde entonces me encerraron en un estado. Franco me convirtió en un cuartel. A su muerte, nadie se acordó de mí. El nuevo rey y sus partidos se abrazaron al Estado. Lo llaman Estado de partidos. 40 años después, mis hijos se enfrentan de nuevo por culpa de ese estado de partidos, y no se dan cuenta de que su salvación soy yo. Yo les doy identidad. En mí se desarrolla la vida, la cultura, el folclore, y tal vez la libertad, si mis hijos la buscan. El Estado es una organización jerárquica que debería serme leal, defenderme y servir a mis hijos, pero al contrario, me traiciona y se sirve de mis hijos para que unos pocos partidos se repartan el poder y el dinero del Estado. No permitas que el estado de partidos me descuartice. No permitas que una generación borre la memoria de tantas otras. No permitas que los españoles se queden sin identidad. España es una nación. El Estado no es más que un recurso. Por la libertad que está por venir. ¡Viva España!